Ҫул ҫӳреве кайма пурте юратаҫҫӗ, анчах кашниех ҫула велосипедпа тухма хӑяймасть. Испанире пурӑнакан Мануэл Кастильо вара Раҫҫее 27 кунта ҫитме пултарнӑ. Чӑваш Ене те хӑнана килнӗ вӑл. Ҫак ӗмӗте пурнӑҫлама Мануэл икӗ ҫул хатӗрленнӗ. Чӑваш Республикине халиччен те килнӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗнче унӑн арӑмӗ ҫуралса ӳснӗ. Тӑван ҫӗршывӗнче Испанипе Раҫҫей хушшинчи туризм ҫулталӑкӗ иртни те ҫула тухма хавхалантарнӑ ӑна. Ҫул ҫӳрев Альмера хулинче пуҫланнӑ. Унтан вӑл юлташӗпе тухса Франци, Швейцари, Германи, Чехи, Польша, Беларуҫ, Литвапа Латви ҫӗршывӗсем урлӑ Мускава ҫитнӗ. Вӑтамран кунне 7-8 сехетре 160 километр парӑнтарнӑ вӑл. 53 ҫулти арҫын унчченех велосипедпа туслӑ пулнӑ. Ӳт-пӗве те пиҫӗхтернӗ, анчах инҫе ҫула тухса ҫӳремен. Ҫул ҫинче 5 килограмм йывӑрӑш чакрӑм тесе калать. Шупашкарта Мануэл тин ҫеҫ уҫӑлнӑ маунтинбайк енӗпе олимпиецсене хатӗрлекен регион шайӗнчи центра ҫитсе курчӗ. Трассӑна тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн халиччен кун пек центр курманнине палӑртрӗ. Малалла Мануэл ҫулҫӳревӗ Бурят Республики урлӑ выртӗ. Велосипедист Байкал кӳллине ҫитсе курма тӗллев лартнӑ. Чӑваш Ен, тав сана! Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Абрамова, Сергей Адушкин.